Ӕхсӕрдӕсӕм майы фыццӕгӕм къласӕй ӕстӕм къласы онг ахуырдзаутӕ уыимӕ дӕсӕмкъласонты рагагъоммӕ ауадздзысты каникулты. Уый тыххӕй фехъусын кодта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина. Скъоладзаутӕ ма улӕфдзысты фыццӕгӕмӕй иуӕндӕсӕм маймӕ. Фарӕстӕм къласы ахуырдзаутӕн сӕ ахуыры аз фӕуыдзӕн дыууын фарӕстӕм майы. Иуӕндӕс къласы каст чи фӕци, уыдонӕн та фӕндзӕм июны. Уӕдмӕ уал ахуыр кӕндзысты фӕсаууонмӕ хуызы. Паддзахадон фӕлварӕнтӕ дӕттыны рӕстӕг дӕр сбӕлвырд. Расписание в настоящее время не утверждено, но определена дата начала экзаменов. 8 июня начинается единый государственный экзамен, 9 июня основной государственный экзамен. Но существует очень высокая доля вероятности, что сроки проведения экзаменов будут изменены. О любых изменениях в проведении государственной итоговой аттестации как в 9, так и в 11 классах эти изменения будут до вас своевременно доведены. Людмила Башарина ма куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй фарӕстӕм къласы скъоладзаутӕ цыппар фӕлварӕны бӕсты дӕтдзысты дыууӕ уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ математикӕйы. Кӕронбӕттӕн аттестаци сараздзысты сӕрмагонд пункты. Ахуыргӕнджыты аттестацийы мгъуыд та Уӕрӕсейы рухстауыны министрад аргъӕвта афӕдзы кӕронмӕ. Ныхас цӕуы фыццӕгӕм апрелӕй фыццӕгӕм сентябрмӕ сӕ аттестацийы мгъуыд кӕмӕн фӕци, уыцы ахуыргӕнджытыл. Для педагогических работников, у которых в данный период истекает срок действия аттестационной категории, аттестация будет продлена до 31 декабря. То есть учитель, который имел высшую категорию, но срок, который истекает в настоящее время, будет получать заработную плату в соответствии с высшей категорией до 31 декабря.